حقك وزوز يا البلبل وفي الداري راك تنوم قالوا لي وليت محبول نزلت بس يا البحلول. Et c'est parti, everybody. Et c'est parti pour le show. Et c'est parti, le stade est chaud. Et c'est parti, bouge-toi sur ce fleur. Il ne peut plus que de vous laisser. Mais je dois retourner à Camelot. Déjà? Mais quand vous reverrai-je? Aujourd'hui déjà. Demain dans nos cœurs. Un jour encore et j'enverrai une escorte vous chercher. Nous ne nous quitterons plus. Jurez de prendre soin de vous. Je vous le promets. J'ai construit un monde de rêves finis, bâti des légendes de corps et d'esprit. Tant qu'ici mon ciel s'effondre, l'horizon m'échappe et sombre. J'ai tant de raisons d'y croire. Un nouveau départ pour entrer dans la lumière, viser la victoire et devenir légendaire. Arriver le premier, sans remords et sans peur, embrasser les sommets, enterrer ses erreurs, un nouveau Tant de fois j'ai fait l'amour sans te connaître. Je n'avais de cesse que de vouloir t'inventer. Combien de bas dans mon sommeil m'ont fait renaître, ensorcelé par de sensuelles pensées. Et merci, je suis comme à la merci de mes envies, je trace ma voie. Et j'envoie au Dieu l'ennui, la nuit, l'oubli où que j'aille. Je ne prendrai jamais mon beauté. De peur, malheur où que j'aille. Je prends la vie et l'idée avec emmène-moi dans ton royaume et dans tes rêves, et je deviendrai reine au jeu des voluptés. Emporte-moi dans les frissons jusqu'à la fièvre, pour enfin pouvoir à jamais te posséder. Et merci, je suis comme à la merci de mes envies, je trace ma voie. Et j'envoie au Dieu l'ennui, la nuit, l'oubli où que j'aille. Je ne prendrai jamais mon beauté. De peur, malheur où que j'aille.
Je vous l'avais promis. Nos vies sont maintenant unies. Cette ville, ce château et le cœur de ce royaume sont à vous. Seigneur, nous allons de place en place pour chanter les plus beaux contes de Bretagne. J'en connais un digne de votre renommée. Qu'il soit beau. Mais dites-moi, pourquoi masquer ce visage? Pour ne pas troubler le conte, sire, je m'efface. J'ai cependant une condition. Que la plus belle femme de cette cour vienne partager mon récit. Et qui choisissez-vous, demoiselle? Guenièvre, sire, votre promise. Je vous l'accorde. En la ville de Caréole vivait un seigneur qui à son roi était entièrement dévoué. Il avait pour épouse une magnifique femme dont tous les hommes louaient la beauté. Cette femme mit au monde une fille qui combla le seigneur de bonheur jusqu'à ce jour maudit où le roi eut pour l'épouse du seigneur un énorme coup de cœur. Mais elle se refusa à lui, elle l'implorait. N'était-elle pas mariée à son plus fidèle sujet? Mais le roi obstiné ordonna à son conseiller de trouver une ruse pour un jour la posséder. À l'enfant qui a vu ce qu'il n'aurait jamais dû, qui a ainsi perdu son insouciance. À l'enfant qui n'a plus dans la vie qu'une seule issue, apaiser sa douleur dans la violence de la douce vengeance. Alors le conseiller, magicien de surcroît, mit au point la plus terrible des manigances. Un soir que le seigneur partit au combat, le magicien donna au roi son apparence. Les portes du château s'ouvrirent au roi, et l'épouse, le prenant pour son mari, l'aimant en toute innocence. Mais l'enfant comprit que son père, il n'était pas, alors elle hurla au monde sa souffrance. À l'enfant qui a vu ce qu'il n'aurait jamais dû, qui a ainsi perdu son insouciance. À l'enfant qui n'a plus dans la vie qu'une seule issue, apaiser sa douleur dans la violence de la douce vengeance. Cette nuit-là, le seigneur mourut au combat. Son épouse ne se remit jamais de cette forfaiture. Uther Pendragon était le nom de ce roi, et de cette union illégitime naquit un fils, Arthur. Qu'on jette cette femme au cachot. Oh, je t'ai blessé? Que veux-tu? Qui es-tu? Je suis l'enfant de cette chanson, celle qui a tout vu. L'enfant qui a reconnu l'homme qui tenait ma mère dans ses bras. Cet homme n'était pas mon père, c'était Uther Pendragon, le tien. Je suis Morgane, ta demi-sœur. Non, ce n'est pas possible, c'est un mensonge. Cette femme n'est pas ma sœur, c'est une sorcière. Non, Arthur, elle a dit vrai. Et comment le sais-tu? Le mage, c'était moi. J'ai obéi à Uther loyalement. Alors à cause de toi, Merlin, je suis né, et ma mère est morte de chagrin. Je n'étais que l'instrument du destin. Sire, vous devez accueillir votre demi-sœur au château. Cette place lui revient de droit. Tu as écrit le début de l'histoire, et j'écrirai la fin toute seule par défaut. Je n'avais jamais cessé de te croire, mais ce simple mot sonne vraiment fort. Tu peux supplier, tout nier, tes mains sont liées. Tu vas récolter ce que tu as semé. Tu vas le payer, tu vas le payer. Tu n'en feras de bon. Tu vas le payer, tu vas le payer. Tu ne feras plus de bon.
Fais parvenir à tout le royaume que je ferai chevalier tous les hommes de bonne volonté. Je veux que l'on construise une table ronde pour que les plus vaillants d'entre nous s'y assoient en frères. Il te restera à l'ultime combat. Ton peuple ne trouvera la paix éternelle que le jour où le Graal rayonnera au centre de la table ronde. Conduis-moi, Merlin. Écoute ton âme. Si tu sais rester juste et pur, elle te dira le chemin. Je n'étais personne parmi les hommes, je voulais juste exister. Ta moindre couronne, tout ce qui rayonne, me faisait rêver. Tant de fois je me suis perdu dans les jeux inattendus de la vie. Survie dans les voies sans aucune issue, un monde trop convenu, j'ai su tout le superflu. Mais je laisse ma vie derrière moi et j'avance vers notre rêve. Je laisse la vie
sommets jusqu'au ciel. À vouloir tout posséder, j'ai fini par oublier l'essentiel. Tant de fois je me suis perdu dans les jeux inattendus de la vie. Survie dans des voies sans aucune issue. Un monde trop convenu, j'ai su tout le superflu. Mais je laisse ma vie derrière moi. J'avance vers l'autre mer. Je laisse la barrière et la croix. Je me relève. Je laisse ma vie derrière moi. J'avance vers l'autre mer. Je laisse la barrière et la croix. Je me relève pour toi. Je cherche la cour du roi Arthur. Je dois être fait chevalier. Quel est votre nom, bel ami? Vous n'avez pas de nom? Je ne le dirai qu'à celui qui me fera chevalier. Bien. Alors, me direz-vous d'où vous venez? D'un pays où une dame est élevée près d'un lac. Ah, Lancelot du Lac. Vous êtes le plus courageux à ce qu'on dit. Je vous présenterai au roi. Madame, je serai votre chevalier pour la vie. Vous êtes bien imprudent, Lancelot. Savez-vous si je suis libre? Vous feriez du tort à un honnête homme. Il n'est pas là pour vous défendre. Je combattrai contre lui. Allons. Vous ne savez pas ce que vous dites. Sire, voici un jeune écuyer, fils d'une fée, qui rêve de devenir chevalier. De la table ronde, sire. Chevalier de la table ronde. Je m'appelle Lancelot. Eh bien, vous avez trouvé le bon ambassadeur, puisque c'est la future reine qui parle pour vous. Madame, j'implore votre pardon. Un pardon? Sire, cet homme, il y a un instant, m'a fait don de son cœur et de son âme, en toute innocence. Il ne savait pas. Mais sans audace me jouer. Il sera chevalier. Par vous, Guenièvre. Je vous la confie. Je sais que c'est elle qui me fermera les yeux quand je serai aux portes du signe des dieux. Ce jour-là, je serai son front de mille couronnes et nous irons sur les terres d'Avalon. Je sais qu'un jour nous échangerons nos voeux, unis par la force de l'air et du feu. Et comment savoir si je le désire vraiment? C'est celui que
j'existe. Oh, qu'il me traite, il joue